Hello guys, welcome back again. Tuni ni ko ayong lunglen la ina sakit diu hin. Hichila ho hi masang lai ipu ipa tew khang na. Amo ho tu lai khang banga fon jong ana umlo lai letter ana ki thot tu jiwa lekha na jik ana ki ji tu jiwa. Cha chu aki dei aki ngai ho chu lekha na ki ho mat jiu hin na. Aki ngai lu ta ta ho aki lu se ta ta ho chu mei pasal ja hung ki hen ting le ha so ju ana pu nat ma ji mo na chiting la chun alung gel no dom na ding ai lo la alung se ta adei ta to hung ki hen ting la chun alung gel no dom na ding a cha la ana sim ji na chi la ho chu tu ne azong khatin sa deu hin alamin chi tham tial anai thu da na ha in na elo wan khoras chu Nunui oh nunui anawale lunya wakang dia nei palhi ya jen sa de yo na ngai khom tau te anai oh anai thâu đan in gian nông hang mô cất thiên gia ta mel din galom thấy bụi bò yal dan cất thiên thấy bụi lùng đây nung đuôi ô nung đuôi anawale buồn kia và căng gia này palhi agil kumle lam dang kasa silung mo arahi silung mo la ilaw nang bang ikot ko le ngai lupa kin hui lama ki mutang em nangasanga kaya ding zo ni
sáng mây tang nhìn đôi ô nhìn đôi anh Say